Madzulo abwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira lero mmawa madera ambiri monga kuchiteze ndi 5 degree, kunaziziranso kukhiya ku Lilongwe ndi 7 degree, ku Bolero kunazizira ndi 9 degree, ku Kasungu 10, koma ku Nkhatabe kunazizira ndi 11 degree. Pakadali pano tikuyembekezera nyengo yozizira kupitilira makamaka usiku uno komanso mawa. Tiye tiyembekezere nyengo yopanda mitambo mawa masana madera ambiri. Kuyembekezera nyengo imeneyi chifukwa cha mpweyo chepa chinyontho umene tikulandira chokha nyanja ya mchere ya India kumafika m'dziko lathu lino. Pachifukwa ichi usiku uno tiye tiyembekezere nyengo yopanda mitambo madera ambiri, koma mitambo yapo ndi yapo izaoneka makamaka mchigawo chakumpoto. Kuzizira mawa madera ambiri monga ku Mzuzu, ku Kasungu komanso ku Lilongwe ndi 8 degree, kuziziranso ku Blantyre ndi 11 degree, kwa Ngabu komanso ku Nsanje kuzizira ndi 16 degree. Mawa omwewo tiye tiyembekezere kuti kukhala kopanda mitambo madera ambiri zigawo zonse za mdziko lino. Ndipo mawa masana kuzafunda madera ambiri monga ku Mzuzu ndi 24 degree, kuzafundanso ku Lilongwe ndi 26 degree, ku Blantyre, Zomba komanso madera ena ozungulira kuzafunda ndi 27 degree, koma kwa Ngabu komanso ku Nsanje kuzatentha madigiri azafika 31. Masana omwewa tiye tiyembekezere nyengo yopanda mitambo mchigawo chakumwera, chigawo chapakati komanso mchigawo chakumpoto. Ndipo mkuja lachiwiri tiye tiyembekezere kuti kuzakhala kopanda mitambo madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Za nyengo zomwezi munali ndine Alex German. Khala nodziwa, dziwani za nyengo.